hacz telewizja, rozwoz abo multimedia. U SAEK możesz so sam wuspytać. SAEK to są sakskie, wukuwanskie a wupruwanskie strzelaki. Wuotowane z narawanskie techniku, telewiznym studium a multimedialnym kabinetom, skičeja šije wumienienia za nawuknienie zakładów żurnalistického dzieła. Wuspytać smiedzia so wszyscy zajmowani ze Sakskeje. SAEK studia namakasz na 9 miestnach: Drježďanach, Kamienicy, Lipsku, Riza, Torgawie, Plaunie, Švikawie, Budyšinie a Zorelcu. Poskitki su jara mnohostronskie. Mimo započatkarskich kursów za każdego, kotryż nadziewaja w obdzielnicy jednore przynożki, poskičeja so projekty w szulach abo instytucjach, ale też zajemców, koci su prawidłownie z mikrofonem a kamerą popuczu, fachowie przewodziane. Sym tu prawidłownie, zobych swoje znajomości na polu obdziwania w obrazu polepszył, dokiż w swobodnym czasu rady z przyjacielami wideo wierczył. Chcę przeco iżo wiedzieć, jak rozwosowe przynożki nastawają. Je wulkotnie swojskie idee kreatywnie przesadzić, a całe projekty samostatnie przewieźć. Korina je 16 lat stara, a dokładnie wie, jakoż to chce poźniejszo junu dziwać. Być moderatorka rozwosu je jej absolutny sun. Prynje kroczyle SAEK dawaja jej smier do poźniejszego połowanskiego żywienia. Junu zimskich prózdninach sym so obdzieliła na dziewanicy za moderację, a na leczu potom sym zapoczęła młodzinskiej redakcji sobu dziewać. Tobie przed półtora letom. Zajszły tydzień sym so obdzieliła na dziewanicy za moderację rozwosu, na kotryż bie też przytomny moderator młodzinskiego strzelaka Jump, a przed niekotrymi tydzieniami miejach samoryczne kubwanie. Rozwosowa redakcja zetkawa so prawidłownie a dowodobnie. Produkuje so swojskie wusywania z napraszowaniami, interviewami a modernej hudźbu. Najbole lubiwa je so mi hać dotal słuchora, kotruž sme k temie Halloween produkowali. Jedna z nas je ideju za słuchoru miała, kotrež sme si role wymyslili, stawiznu napisali a jednotliwych dialogach narawali. Przy tym sme so do rolów zamyslili, swoje włosy przestahili a wosoby narali. Narawania sme potom jeszcze obdziewali, torykacjali a mieszyli. Przy tym sme wszelakie pozadki a szumy zatwarili. Hacz również sme dleje hacz 3 godziny przed komputerom siedzieli, je nam dzieło wiele wesela čniło. Z ciałom a duszu byliśmy przy wiecy, a czas nam niebie dowi. Zamiar SAEK nie je jenož nawuknienie wużywania mediów, wosebie ważne je ich skutkoność, a trebne je kubwanie. W 4. letniku stej we wucznym planie, so maja so šulerjo z mediami zabierać. So dożywia, jak telewizja nastawa, što poprawom za tym ci. Šulerjo maja se sami wabine wymyslić, a tu zapřimnie potom SAEK. Zhromadnie z fachowcami może šulerjo swoje wabinie też narawać, a pozdźišo studiu cijać. Sym wiesowy, że mamy teamie nazonitych ludzi. Je jara ważne, że wobkadzieja dzieci z mediami krytisce. Tež wabinie maja so z krytiskim boczkom obladać. A zo nie bychu šitko wierili, što so przez medie wusywa. Kupuj zeleninu, zelenina je wulkotna. Hižo przedšulskie dzieci na wszelakore waśnie z tradycjonalnymi a nowymi mediami do kontakta przyjdą. Po aktualnej studii je za 6 do 13-letnych telewizor najważniejszy medii. Z pomocą SAEK może też hižo mali sami eksperymentować a so wuspytać. Maja przy tym weselo, a telewizor mały kusk swojego kuzwa zubi. Dzieci wuwiwaja zrozumienie za tutun medii, jego charakter a wobsah. Hallo, ja sym Hannes. Sym 6 lat stary, a chcę so junu z wobornikom stać. Je ważne, że są multiplikatorio pedagogiskim dziele po takim prynim redzie wučerjo a kubwarjo na najnowszym stawie.
maja sebi przy swoim dziele z dziećmi a młodzinu wulkeje zamówitości widomi być, a znać rożace strachy za wotrosćacu generaciju. Za to poskyčeja so prawidłownie kursy a dale kubania. Tež za seniorów poskyča SAIK odpowiedne a przymierzone kursy. Der Computer war für mich ein Brief mit 7 Siegeln. Komputer bie za mnie stajnie wulke potenstwo, a miach strach, zo niż to skoncuju, gdyż na wopaczne knefy stwoczu. A potem zosym so ze zakładami komputerowej techniki zabierała, a przeco lepiej zrozumiła, sym strach po nieczym zubiła. Gdyż sym niewiesta, abo mam praszenia, so staram, a so praszam. Po aktywnym połowanskim czasu sym misnęła, so dale kubwać, a so za nowe wiece zajmować. Nitko mam wieselo przy zabierze. Wukubwania a dale kubwania poskyča SAIK też we formie specjalnych kursów. Žurnalistka a przychodni redaktorojo so sylnia a wukmanieja swoje zamożności a kompetencje we wszelakich smerach. Tak wopytaja na przykład audio-multimedialni redaktorojo kursy za videojournalistów. Z tym ma so dowodobnie programowa kwalita a mnohostronskość prywatnych rozgłosowych szczelaków Sakskiej polepszyć. Štuž maloszt, sam medije tvorić, swoją widu powuprzeć, abo so cyle jednore jenoż wuspytać, je pola nas lubie witane. Wsie studia Sakskiej są siedne otewrene, a pod www.saik.de namakacie kompletne a aktualne poskytki swojej bliskości. Hižo niekotre leta sam hudžbu činju, a wokomiknie zastajam swój pryni rozosły przynoszk. W SAIK je cool, dokyż możu tu samostatnie działać, a przy tym też swój horyzont rozszerzyć.